bydd yr Eisteddfod Genedlaethol yn cael ei chynnal, mae'n wir i ddeud ei bod hi'n dod â llu o ryw fan fendithion yn ei sgil, ac yn aml iawn yn rhoi chwistrelliad iach o fywyd newydd yn weithienna cylch eang o'i chwmpas. Fel rhan o'r gweithgarwch newydd yma, fe benderfynodd pobl tre Dinbych eleni y bydden nhw'n atgyfodi'r hen garnifal am y tro cyntaf ers blynyddoedd. Ac fel y gwelwch chi, mae'r fenter honno wedi troi allan i fod yn llwyddiant ysgubol. Roedd hi'n rymdaith lliwgar a hwyliog a'r dyfais garwch yn ddiderfyn. Hen ac ifanc fel ei gilydd wedi ymdaflu i ysbryd yr hialtwch a phawb yn mwynhau hunain. Gan mai dyma'r digwyddiad olaf yn y cylch i godi arian i'r gronfa leol, mi fanteises yna ar y cyfle i drafod sefyllfa ariannol Eisteddfod hefo is-gadeirydd y pwyllgor gwaith, Emrys Roberts. A siarad yn gyffredinol, sut fyddech chi'n dweud mae pobl Dyffryn Clwyd wedi ymateb i'r her ariannol yma? Yn eithriadol o dda. Roedden ni wedi gwneud amcangyfrif rhyw 19 mis yn ôl. Mae 110 o filoedd asa cost yr Eisteddfod eleni, ond fel gwir bob graig tŷ mae costa'n cynyddu o hyd, ac yn anffodus da ni wedi cael y dreth newydd yr VAT ar hynny. A mae hynny'n golygu fydd 1,000 i 15,000 wrach yn cael ei ychwanegu at y gost ar y diwedd. A does yr un gewin all ddweud na phroffwydo faint fydd y gost. Ydy'r baich ariannol yma wedi bod yn peri pryder i chi? Bod un yn dechrau, yn enwedig yr arian oedden ni'n disgwyl gan yr awdurdodau cyhoeddus, awdurdodau lleol. Ond yn ffodus iawn, da ni bron a cyrraedd y target yn fanno hefyd. Ydy y broblem honno wedi goresgyn erbyn hyn? Ydy pethau wedi gweithio hynna'n allan efo'r awdurdodau lleol? Na, dwi'n credu bydd rhaid i Rhys yr Eisteddfod ystyried o hyn ymlaen ar ôl eleni, codi treth neu llwyddo rhyw fath i gael treth gan y cynghorau i godi'r baich oddi ar, yn enwedig y llefydd bach sydd yn derbyn yr Eisteddfod o hyn ymlaen. A meddwl rwan am yr unigolion sydd yn byw yn Dyffryn Clwyd, faint ar gyfer taledd mae'r Eisteddfod wedi gostio i bob pen ohonyn nhw? Wel, roedd y pwyllgor wedi pennu pint y pen yn ôl gronfa leol i godi rhyw 5,000 ar 20. Ond wrth gwrs, wrth i chi gofio'r tocynnau y dro a cyngherdda a pethau felly fedrwch chi ddyblu a threblu'r swm yna wrth gwrs ynde. I grynhoi, mae'r sefyllfa ariannol yn un gweddol hapus felly, di hi? Da ni'n teimlo'n rhyddiog. Da ni erioed wedi gwerthu cymaint o dycynna ymlaen llaw a da di wneud eleni, dros 20,000. Mae seddau y dosbarth cyntaf bron wedi mynd i gyd. Mae'r gronfa gyffredinol bron yn gymaint dwyfaith ag oedden ni'n disgwyl. A wedyn da ni'n teimlo reit ffyddiog. Mae'n debyg na welwyd cymaint o bobl efo'i gilydd yng Nghastell Dinbych ers dyddiau'r Normaniaid, a dyna fesur falle o faint brwdfrydedd pobl yr ardal tuag at y brifwyl. Yma yng nghysgod yr hen furia, fe goronwyd Brenhines y Carnifal. A'r weithred honno ar un wedd yn ddiwedd un cyfnod prysur yn hanes y fro. Bellach mae'r gwaith caletaf drosodd iddyn nhw, a'n tro'n unaf iddi rwan i fwynhau ffrwyth i llafur ymhen y mis.